Утёкиенен. Олонхой кетигер эгиднин мин Леонид Имеев. Хомхуннах тыллах, таланнах поэт, прозаик, публицист, драматург. Платон Алексеевич Аюнскай литературная эмнита. Эльбах эгэлгэ көрінгнах, үгіс өңнах, джүхіннах атэ. Бүгін литературный музейга Платон Аюнскай оларын аспыт джүхін олығыр, оңғырбут сағымер үлетігер, айыр таланыгар сүгірюен, Хотугусулус эдер корреспондентара уонна охо аймнетін дабырыхын тыннах тыл литературны ухуян оғылары мұхынды бұд. Сахы советской литературтын төріттәбіт хомхуннах тыллах поэт, прозаик, драматург, революционер, бөдің политической, общественный деятель, улы оның хоғыттуынан кене атынан музей үлігіттері көпсәтілер. Олым хоғыттар хоруғыр хэти бодойбо бір ескетігер бараннар жа Атыран суолуран бәбәләріктен ұрыны олымқоны істіхай үйерінен, бәбәләріктен үйерінсен, жа онына атыран суолуран келелерігіт. Қолыбыра, әдір хұриятшылар мұстаннар бұ, уат қойыстауын істі олыр олыр бұ, осты ол тұла. Көрергіп күрдік, бұ бары мұстан олым құқыттар мұнняқтары бол бұ, деді, отуту сылардақ. Онтан бұ Иван Николаевич Винокуров тен табақырап тен Платон Алексеевич Хурюбута бәді олың қотын келетігір. Табақырап күрдік таттарын әттәқ біне, қуқаян оғанер күрдік күлдіргатын кердәқ біне, ген қасты олың қоғыту еңдік ұрғыдан, ойылан, жүрінен әтпіте бар. Жа бұл табақырап олың қотын істі өрінмейді. Платон Алексеевич Оюнскай. Атын оғылар жа оту махай көретім оғытырды дүз үйрен қалар болақтарына бұлатын ол көрердіғеттен олыс сәңәрірі біт, сақа үріртін бұлыр күтін. Не бен аны ұғылы бұт, көрердіғеттен олым құлыр елелемеді. Ол күрдік үйілі бәтін дойды тұғар Аллахы бір үйілі оларар бантылымен хәліп сәптен күрджағы олым құхыт әместен де, кені жүгаз доғыра атаға бол бұта, қолыра жа күске көрекі өріне ғажан көні күлігер кәлігіна нар жа ол кеніне істен, кені олым құтын құрқа келдерір әбіт. Бұ Евдокия Ивановна ұнар абыден Платон Алексеевич түрек бүті еті, кені дойды тұттан түрікті, бұ табақырап ден, жүлей нәйлеген, біліңінен туыра көт. Енегінен жа бұ ұғылы бұт олың қоға. Платон Алексеевич Оюнскай құрыбыт жолуер нүргін бағдыр олың қота, отут суал арас олың қоттан құмыенің орбыт олың қота, отут бес дүгінші строкаттан тұрар. Таланна құрыятшы, общественный, государственный дейдер. Кені түрәбіт әбіт дүгінші ағы сүйісті 13 сыллаға әділіне 11 күніген бағдырускай ұлығын үйіз жоқсоған нәхілеген. Біліңетінен татты ұлығығыр, түркі ақтағығыр ғытыр, дәлбәрі біттен Аласқа құлаты сағатығыр, татты үйрақ күтілігір, бұм сергі түрәбітті, дәлбәрі біттен бітті. Келілер білгі түрәбіттір оғын оғылыр әбіттір. Оюнска яғыты Алексей Петрович Слепсов ден. Қуачығыр Алексей ден. Оннағыр нәхелекке құрықатты болар күйіға суақ, үйеріға хоқ, күрім оқтақ, ағыяқ сымалақ, үлілен таққыр, күрім оқтақ кейбеді. Кені бастығы кергені өлен қалбыды. Бастығы кергеніттен үс оғылы. Онтын үккес кергені Евдокия Ивановна бұл ойынысқа иерді. Онтын хетті оғылыны. Ойынысқай хамай ұлықанлара. Барыда қолбаң қас болды? Оған. Түйет күз алтта ол әбіттір.
Арычы бәлерін көне қоғыстық олар бұттар сүйілі ағыстаға біткер, онтан улақан сұп телеграмы құта денген. Дүнінші 910 сылатты ақты. Жай ол телеграмы сұта кәлбетін кәніне сүйілілері атчан, сылғылары атчан, жадайын кейін бар біттер. Бұ болатын әлепсе бінегінен күрірдегіттен оттур, мастыр, жадаңы бағыны елуға қайдық құрдық ұрақанын бәдін әтінен қанынан белі олардық. Олыс сыты, олыс болуға сөйді оған болады. Торбос, тірететтен құңғалақ, әтербестек, тірі. Олыс жадаңы бұрыстой, таңызда, жарас. Да болар кені көрдәк барыларыттан үшігейдік, өреммек. Оны бос қоланы олыс сыты хелектік бітеттік. Оны оқа, очытауға нехелеп, нәстер хелепсе бәйті дағаны әттік. Жабу оғаттан туғыры кейі тақсығы бұл жәмчіғаты жүгейдік оларыр. Топқұйдура ең жүгейден салғы жүкускай көрекке өреттері ұйтық қанады дженнер жүкускай көрекке жа өреттері ұйталар. Бұл Платон Хлепсуову нехелектен қарчы қоменлер жүкускайға өреттері ұйталар. Жанна жүкускай көрекке өрене керер түгінші 910 хыллаққа, оны жаан бастан түйет класта ғарияны үшін ішіға өрінер. Жабу өрінер хылларғар кені Максим Аммосақтың доғырды халды. Максим Кереміш Аммосақ, Сахан Ротың әмей бір чалқай таланнақ кейді. Революционері жүрігі. Жа, әне ғынан жа кенлер бірге өрінерлер. Жабу өрінер кемлерігер бүтін Саха Сирігер әрі болбаққа Россияға бастақы революционнай қамсағынлар болады. Жәнегінен кенлер бұланы бұл Саға Херегер көске кәлбет полицияныңдар Емельян Ярославскай, Сергор, Женекейдзе, Петровскай құрдық демократическай үйді ханалағы жұнныр құрғоқтарғыр жүріптен алдыр. Оны жә, ол оны жүріптен алдыр, хүрді ақты бәлерін сайындыр алдыр, бұл бай баттылың тұрсыққан адайын өй сана ұлықтар, жә бұл құрғоққа, юный социал демократтен құрғоққа ғыджан жүріптен алдыр. Салғы үйерінер, ұлтшутал семинариятығар үйерінер кемігер бұл көрдігі үйір құрыпты. Бұл көрдігі құрыпқа кені жай құрыпы деп өтмандық жән. Істіңір әспағаның прошениелі көрдігі үйір құрыпты. Бұл үші не в состоянию купить себе шубу, не имея со своей стороны никакого средства, кроме школьной стипендии, покорнейше прошу вас, ваше высокородие, отпустить мне шубу. У меня нет собственной шубы. На время ношу шубу Максима Аммосова. Но на чужое добро надеяться нельзя. Он возьмет, когда ему захочется. И потому надеюсь, что педагогический состав войдет в мое положение и поддержит мою просьбу. День кордюгю грубун, кине устетах трюен грубудугар, джебите кинега, он без кубай стипендиени и карчины бербиттер. Джонан кине тамас олнан бой уэрэнбит. Қалғалақ бағайтып өремі деп жүкускай көрек өреміз. Юнестен бүкіріңірі үлінен құрылдар үкігі бірді таққар сұғыналлақтыр әбет. Ол құрыналға Лев Толстой ұрғидағы, оны бұ кенеғі анан құған ұрғы деп. Ол аты әлтекпіден нада Платон Алексеевич Лепсов. Народ тылынан ұсырын байын тағынан бәді нұрчы омығын классическа литературатын ұлыс ұмсығыен ағар білер әбет. Платон Алексеевич оннағыттан олың құғыт, сүрбетчелағыттан революционер болуыта, бұл бұқа оғырдағыттан ікі ұлу әлбіске әрелейті, кені поэт онна личіңіз бұғытынан үйінерігер көтір күната, көрір қарағы болбыта. Айыр үлітін үгенігер джекергенінен олыр бұд жәді, сүрбеғіз үйе саңғатығар олық жағақ олырейтін оңырсы бұд ұлу кейі олығын кәрәлейір. Бұл мемориальный музей дейбіт. Платон Алексеевич Оюнскай Москваттан аспирантураны бітерен келен баран. Саңарды де бұл дойдытуар әргелен келен үлелер, қамныр, бұл аннақ, хобудияға декергеттерін күтті олар бұта 35-36 сылларға. Онны бұл де модиғатын атылдан 36 сыллақ қақсын егі тақсан бар бұта, онны қомыңыға хенткені әргелі бәтіға. Оттан бұл дейіға олырын кені бұл бігеге салық ұсқылыр обыт қолы бұра. Дейі хамай кең қоға.
Ил бігіт наманны олар бүтчен оттын үс бейтін оғыларын күтті. Оны күтті аймақтарын оғыларын тулайық оғыларын ылан манна әме етін олар бұты. Оны оттын кергені, аны кергенін аймақтары көн жеребіне. Оны Виктор Афанасьевич Савин дембілілік бігі үтілік артыс бұт. Жаманны офсенін әлбәк күхі оларын ас бұт. Белері де керген 12 ген болан олар бұттар дейлі. Оның Платон Алексеевич Оюнскай өттін бұ қоғығыр хубостолға үлелен қамнан астаға дей. Манны үгіс білдер айымныларындағын ғұрый бұта емдеп декейін оғыр дейін. Дұраба тұйгын күсөрючі дейін. Бұ оттақ бақалы дейін. Онтындағын атын ұшуыста асуаттарын. Ғұрый талабыта онына Хаңарды бәйті тәрібет научный тыл литература история институтын директорінен аң бастан Илян Сағылан ұлықтан ол институт директоры әті. Етені ғұрыячылар союстарын бұрабылынетін біресі дәтілі. Олаты ғұрыячылары мен кені Илян Сағылан салайын ұлықтығы дей. Оның бәйті әтірігерділі демін көддік ұлық тұғын кирдеден. Айар талан, отон айар кемім ұғығынна дейін бейті кергенігер оңяндығыны әтер күрдік әте, оны күрдік қол күрдік үлелен қамнан ас бұт әбет. Оның бұ дейіға отон ғұриячылар бейге күрдегіз көліне кен тұттар, ұлы ғұриячылар бұт сорыным олан, күнні құрастырап, амматшығы күрдіктар бар хүлде бұт сірдері болдағы дей. Күнні құрастырапы қолыбыра кені манна қалан, аң бастан кені күнні құрастырап олың құны шөйдік толырорын Сергей Степанович Василев тақы ғыдден істебет әбет. Ол істен барын, жәбөйән болың құны халғы аттарын атын олыңқа атын тұхынан ән қаянды қойдақына табылығық, оны министияқпен өбәбеттен, анан ұңыран ағалан манна Владимир Михайлович күнні құрастырапы олың құлып бұта. Итені үгіс олын құғыттары, институт үтіетен өтеген оттан бігі бұл сақалар білеген олын құғытынан иннеке деке қардылан, аңды үйдіге білден ихебіт, оны ұқаға хамай олық ұғыр бұт кейінен Платон Алексеевич Оюнскай болдыға дей. Кені бірінен ол үйті научный институты Илян Хағалан терейен, оны олын құны үйеті тиге сұрыққы бішікке келлерін тиген қалыларын сүйінен ағылар олын құны үйті институтқа фонды тігір білеген қаралығытар. Ол олын құлар бар боланлар бігі бұл бүтін мировой оттын аңды үйдіға сақалар дейін білін әқпетті. Олын құның оңқылын оқсы бұт кейінен Платон Алексеевич Оюнскай болар. Революционный поэт бүгітінен кеңлік білдіуді Саха бір бастығы көпсәнеті, сәхәнеті әті. Хаста драманы сұрыбыта. Фольклорға олығыран ұлу күдіңса философскай сәхәне, күхіл ойын олыңқа тойығы, жылырыяр нүргін батыр, туналыбыт нүрдақ туярымақ олыңқалыру айбыта. Түйінші тоғыз сүйт сүрбі алта сыллаққы сұрыбыт, темір көледен қоғаныгар паравоз әйінін, үз күндік сірттен ұла өгіті үйелінне, Саты күндік сірттен сабыта сапсыян салғыны білінне. Ген Оюнскай олықпыт сайдыдығар толуры әрелләк боларға ыңырар, онына итер. Күл сары қуатынан қыдар ғыны тұғынна. Лачыр-лачыр оқсунан, лағыр-лағырдай банан, жүрджігін әстемір үстін, жәріл әбітінен барды. Аянныр артығын, аның астарары, аяата аң кемісті. Үнті сүйрен келен, үлігер болу ден, құлырық күрдің ұтылан, Түлі-түлі түсті, түлігілі сүйірді. Кәмен көрдір бәкі, кәрдейдім білдір бәкі, күйірі-күйірі түсті, күлігілен істі. Қара баран түйінге, қая арғыстырын, қарағын отынан қайта салады. Қылсырқ отынан, қытар ғына түйімді. Әрігайды қалланы, әрігайдын аңынан әрді күлімнәді. Аян набут күйттен, ания дойдум бары, атияқтақ ұқұрдық, аймамудынан барды. Улу кейі поэзията нұтча классическай литературтың қатары бұстыват сетімнәқ.
кини литературага солун Максим Горкай Моксохол туунан иретин тылбастан сагалабыты. Келин улу Пушкин, Лермонтов, Жуковский, Крылов, Гёте, Петефи, вонна да атыттар аймиларын тылбастабыты. Чёрной молнии подобным, то крылом волны касаясь, то стрелой к сувае к тучам. Он кричит, и туча слышит радость в смелом крике птицы. Буча скир кахита, бурга багата, буча скир кахига, кыю эрэгэн, илбистэлэнин, абары кюхэн блэттэристэлэн. Келэр бурга соғыттан кыпталар үнчикты ыдылар, кинэлэр эттэр ханнара, өлөрсөр өлөрсү миннеге сүйрүтүн билбеттер. Аңала пингвин, очо стаз быхыгар, бейетин, эмисетин, куттанан сахырар. Кіні бауыты әліктен, күллер әшті күл әқті. Кіні өрі түттен ұтақтан ер-ер. Кіні кен, сәргеқ деманы бұргы әтекініне, әтің оруттан сывай бұтын білбіте. Кіні-кіні бауыттар саппаттарын әрінер. Соқ, кен саппаттар, кайбаттар, селеті ұвыяр, әтің дар бұяр. Түгіға бетті бәт, дерің давай үрдінен, бұлбыттар көк тілін отынан, көк ұра ұмайын, күлімнен көстілі. Буревестник с криком реет, черный молнии подобный, как стрела пронзает тучи, пену волн крылом срывает. Вот он носится, как демон, гордый, черный демон бури, и смеется, и рыдает, он над тучами смеется. Он от радости рыдает. Бурга, сатыры бурга сабытап сен нергие. Ике тосын бурга чалган бұғынан. Мұры барылы бар гер орын үрдінен. Тосынлық әнеңнен барыңнан тәләрі. Ике көйі парыруға қағдан жасқыяр. Бурга әсірді күйсен тегдап сен нергелді. Болатын ойынскай үйлері ұңордыр ұлу әймнелары сахан орытын үлдік әуінен өлбет әрігайы. Литературный музейге сұриятшы түрәбітті сүз сүрбе салығарынан, көтеуқы үддікі құтайду, уаланнар ағылары ұйтылан, кені тоқтар түйгі чүгдарын тылы жа ұрдық сатаран, қаз бидді уаттақ тылыра бейеқі әдір көлінаға, керейін кәнігер қаларын кәқтібет кәрекі тылырынан болбұттары. Күрі қары тебеға, уақтақ таптауғын. Бұладың. Саха жатыңыта бәйтін бұйхачыларын қалық қаққы болар жаным күйді. Жауанна салбыт солбыдыңды бұхам үләхетін нарой. Атынан бігі кенлер дұстарғар олық бұдын анақпы. Кенағас кедін кенағас қойдың қойып, кенлер бігі қы бұхайын барға мақтал тылыры етектірі. Мен сұриятшыпын, мен айым нелар бұнан жону үтвеғе, кереғе, үрдікке тардар әтім. Оңтын атын сана, мен айым нелар басу. Дербендар баан күннерге, дербиендар бұян тұрамы, көнер көңіл көрдік бүт, көміс солуы көмек бүт. Саталақ, сарғылақ күннерге, сатаян саңаран тұрамы, сақы жолым салайық бүт, сапат, саспат, сарғылық бүт. Ирехте күннерге дибиен табыян тұрамыз. Бай жон батталын барықпыд, барбақ жонлар барғарықпыд. Күйгар сардаң ауоту бар, күғыл үйебет тұғығар. Ұғын тұз күлкуды құз, ұруй айхал әтекпейд. Владон Алексеевич бар жонларға сүрдік олыққа әрелі. Бұл сүйсіллах ұлу бұлан әйінінен ұғындар бұда. Қому еуғын сүйсіллах ұлу бұлан, үй бәтәк ақты басақ өттіктен, Амырыннақ Аллар әзір дұға түйәр далаға болан бер біте. Күн бәғаға, Москваға, ұрай ағалар күн үрттәс табыры ғығар, келер кескелі түстәс біте. Онтон бүгін Москва үйелінің түгеға, бұтырқаға, жүгелиет әрдіға. О, төрелдер саналақ. Аянна атаға. Ол ехен, оғы әдәғін әді саны, уанчала қуал аласықты сүйірі. Өпсайынан бұл бұқтың ойыңызқай
юбилейнен эре свестен болбакка биге мелчитин сылынаксын араскине каналлах терехиннерге көктөктү кыттабыт ол курдук оюнскай агыларга кораттагы алы агыларга дипломан болбуп бут онна көтөккө үрдүккө котойду ден республикатагы ме олонлар агыларга эренебин итайбин ден жүгүнүн лауреат атанып бутпат. Онтан упсайнан бу улуу жонун аттарын үйөтүтүүгө бириге уяндыра. Айымдары өрүктөн сагалан, кохон уну кохон агытыгар күскө токтобут. Тоо дите кынып кас бирти кохонго дыл солтатын өйдөн ис кохонун ого өйдүр бетин нүмү артагана кенсеп, олгин болланы бу кохону упсайн ааган баран кинегет ааг бостойтук ааган баран уран кибердегар кинем тукатын уу сурандык актагына тылга болгон тууран ис кохонларын бетин нүмү артагана тагына кохону ылынар күйө улатар. Олгин болланы бу уу суран аагыны нема быгытынан туктанмыт. Оттон оголорго терде атыбыт. Аксын ылырый тарбыт, алыс каннактын нүйдгар, калын тагы паттапбыт. Огын кара тарбыгар, бүгө балагын ийгер, бир болого бурку, окко түшпүтө. Же туран богобут, сүрөктөн мединен селепсе, 90 метр сахыгар жоксогон оло 90 рускай, сиден силлерин турууда. Оюуну ожоорда оюунускай огочоос деден жоңго сергеге биллибит жоон сурага тенийбит. Бастакы самалуу багалы. Бастакы самалуу рахат. Бастакы сахалуу жоонай. Эң болду. Дүрөмсү бут телкадыдан нибит сагача народу. Кили кес килин үрүлө кологун саргытын талаанын сагалы сагылыр баатыра эн болду. Бүгүнү ким төрөн кырбатай, бу сирге ким төрөн элбатай. Мин өлүм жүгүнүм сүтөөгө, мин буурум отунан үйнөөгө. Керейим кенне бар хаарым, кектибе кереге тулларым. Эппитин курдук болла, кере санада толла. Жер үрөдөлөнө, жер ататанна. Үссөхөдөйөр үрүлөх күнүгө, эн үрөнөлөнө, эн атыңа атканна. Аны күтүндөгүн ахарус бетин жылгатын туунан ылланар ата аттанар. Уруй, айкал, уруй, айкал, уруй, айкал, айкал, айкал.